BBC Radio 4, it's 11:30 and time to go to Leeds Cathedral for midnight mass. The celebrant and preacher is the Bishop of Leeds, the Right Reverend Marcus Stock, and the service begins with the Introit Dominus Dixit, followed by the carol, O Come All Ye Faithful. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Peace be with you. And with your spirit.
whether you are with us here in Leeds. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę teraz. Wszechmogący Boże, przyjmij z upodobaniem dary złożone w świętą noc Narodzenia Pańskiego i przez tajemniczą wymianę darów daj nam udział w bóstwie Twojego Syna, w którym nasza ludzka natura zjednoczyła się z Tobą, przez Chrystusa Pana naszego. Pan z Wami I z duchem Twoim. Górę serca dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy za... de l'ordre de Smith est tout simplement captivant, soutenu par un groove irrésistible de la batterie. Abyśmy poznając Boga w widzialnej postaci, zostali przezeń porwani do umiłowania rzeczy niewidzialnych.
Wielhom Hej, witam Dana. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas w swoim miłosierdziu, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo i potęga i chwała na wieki. Panie Jezu Chryste, przy Twoim narodzeniu aniołowie zwiastowali ziemi pokój. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swojego Kościoła. I zgodnie z Twoją wolą napełnij go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Pokój Pański niech zawsze będzie z Wami. I z duchem Twoim. Przekażcie sobie znak pokoju. Baranku Boży, który płacisz grzechy świata. اليوم إذا مستمعينا الكرام غادي نديروا وقفة موسيقية من غنستمعوا لسعد مجرد وراجع لكم بعد قليل على ميديا. Ai de
And this will be a sign for you. You will find a baby wrapped in swaddling clothes and lying in a manger.